Di'ak, maluk ouvintes no telespetadores Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u, Adriana da Conceição da Silva, iha programa talk show interativu munisipál, ho tema Promove i Garante Inkluzaun Defisiénsia iha Sosiedade. Ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela talk show interativu munisipál ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene, ita-nia maluk defisiénsia barak mak sempre hasoru diskriminasaun no la iha oportunidade másimu iha setór dezenvolvimentu sira. Tanba ne'e, tuir sensus iha tinan 2015, ema ho defisiénsia hamutuk 38.218, mak seidauk goza sira-nia direitu másimu iha setór dezenvolvimentu iha nasaun ne'e nian. Tanba ne'e, Asosiasaun Naroman ba Futuru hanesan organizasaun naun-governamentál ne'ebé servisu maka'as hodi promove direitu ema ho defisiénsia no ema kbiit-laek sira, no mós hodi goza sira-nia direitu iha setór dezenvolvimentu. Tanba ne'e, ohin loron 9, fulan Dezembru, tinan 2024, Asosiasaun Naroman ba Futuru, ne'ebé mak parseria ho Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, realiza talk show interativu munisipál, ho tema Garante no Promove Direitu Ema ho Defisiénsia, liuhusi implementasaun kona-ba polítika nasionál ba ema ho defisiénsia. Tanba ne'e, daudaun ne'e, Asosiasaun Naroman ba Futuru konvida ona bainaka importante ne'ebé mak hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu, Señór João Bosco dos Santos, dadeer di'ak i benvindu mai iha programa. Dadeer di'ak. No mós koordenadór Asosiasaun Naroman ba Futuru, Señór Arcanjo dos Santos, dadeer di'ak i benvindu mai iha programa. Dadeer-saan di'ak. Di'ak, tanba kestaun de tempu, ha'u dirije kedan pergunta dahuluk ba iha Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisipál Aileu ninian. Señór Prezidente, oinsá ita-boot ninia observasaun ba situasaun jerál ema ho defisiénsia iha munisípiu Aileu? Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Em primeiru, ha'u hakarak hato'o katak ha'u-nia mandatu foin fulan 9, nu'udar autoridade munisípiu Aileu. Ha'u preokupa tebes ho defisiente munisípiu Aileu nian. Preokupa. Maibé, tanba ha'u foun, ha'u seidauk iha dadus ida fiksu kona-ba defisiente iha ne'ebé ke iha munisípiu Aileu. Maibé ha'u preokupa, hanesan autoridade, kuandu ukun povu, la ukun ema de'it, inklui mós defisiente ne'e povu, ha'u-nia povu. Entaun, ha'u kria hela situasaun, oinsá maka ha'u bele kria situasaun balu di'ak atu sira-nia direitu ne'e hanesan mós ema sira seluk-seluk ne'ebé iha Aileu. I tenta hela ida-ne'e, prosesu ne'e agora ha'u foin maibé ha'u identifika hela liuhusi diresaun sira hotu, identifika liuhusi administradór postu, pasífiku sira atu identifika defisiente iha suku ida-idak atu nune'e ha'u hakarak halibur sira. Halibur sira, halibur sira liuhusi organizasaun. Maibé sira kria sira-nia grupu, atu nune'e autoridade bele haree saida mak autoridade bele halo ba sira. Maibé ohin ha'u dehan katak ha'u-nia mandatu ne'e foin fulan 9, maibé até à data seidauk iha grupu ida mai aprezenta ba ha'u. Seidauk aprezenta katak defisiente iha Aileu, ami husi grupu ida-ne'e hakarak halo buat ida-ne'e, halo buat ida-ne'e, maibé ne'e seidauk, mas ha'u espera katak iha 2025 sira mai aprezenta sira-nia problema, atu nune'e governu bele haree oinsá mak bele kria kondisaun ba sira, hanesan mós ema sira seluk-seluk, atu nune'e bele iha kontinuidade ba sira-nia moris loroloron ninian. Ne'ebé ha'u ezije ba sira, i ha'u bele dehan parsiál hanesan ne'e. Ita hakarak liuhusi organizasaun sira hotu hamutuk ho sira-nia organizasaun ida, tanba governu labele fahe osan ba ema ida-ida. Labele fahe osan ema ida, fahe osan la to'o. Maibé liuhusi sira-nia organizasaun ne'ebé iha. Sira mai organizasaun, ema ida mak lidera sira, i mai sira kria ona, oh, ami organizasaun mak ida-ne'e, parte grupu ida-ne'e mak hakarak hala'o ida-ne'e, parte grupu ida-ne'e mak hakarak hala'o ida-ne'e, entaun governu bele tau planu ona. Ya, ita bele tau planu, tau orsamentu ba sira, maske la barak, ita tenta atu tau orsamentu ba sira. I durante ne'e, iha duni sira mai, maibé mai ema ida rua, mai aprezenta husi kontribuisaun de'it. Entaun, ya, balu mós ita atende, balu mós ita la atende, i ita tetu hela balu bele mai mós defisiente duni, i balu bele lori de'it sira-nia lista pedidu bele mai, bele mós uza fali defisiente nia naran de'it, maibé karik buat la toba sira. Entaun, hanesan autoridade, ha'u ezije mak ne'e, ha'u ezije hakarak defisiente ne'ebé iha Aileu hakarak identifika sira fiksu iha suku ne'ebé, ne'ebé, i hakarak hasoru malu sira, halo sira-nia organizasaun, kria sira-nia organizasaun ida ke akumuladu sira hotu munisípiu Aileu nian, nune'e maka governu foin bele haree. Governu haree tau orsamentu, maske la barak tau orsamentu ba sira. Sira bele hakbiit sira-nia moris ida iha parte saida. Defisiente, por ezemplu, se karik, se nia ain ida de'it defisiente nia ain ne'e, nia mós bele servisu hanesan funsionáriu. Nia mós bele lori kareta, i nia bele halo buat hotu, nia bele tuur komputer, bele kaer sistema. Bele halo buat hotu. La'ós iha bengkel de'it, maibé buat parte hotu-hotu katak ninia direitu mós hanesan ema sira ne'ebé ke la'ós defisiente. Direitu hanesan de'it. Maibé, ohin ha'u dehan fila fali, katak ha'u presiza liuhusi organizasaun ida. Organizasaun ida akumula sira hotu-hotu iha parte defisiente, parte hotu-hotu ninian, atu nune'e governu buka maneira oinsá atu kria kondisaun ba sira, hodi tau mós orsamentu. Durante ne'e la'o hela duni, maibé, hanesan kompeténsia ne'ebé ke delega mai autoridade ne'e la 100%. Balu husi delegasaun territoriál hanesan liu husi Ministériu Sosiál. Entaun, ne'e maka autoridade sira haree, tinan ida-ne'e autoridade la tau nia osan ba defisiente sira. Tanba ita kria ona ita-nia komisaun, hanesan karik, já foi ezemplu hanesan nasionál sira karik, ema dehan parlamentu ki'ikoan ida iha munisípiu, i ema dehan asembleia postu, mai konsellu munisípiu, lori programa. Maibé, durante ne'ebé ke ha'u akompaña, ha'u organiza, defisiente ida seidauk hato'o ninia programa saida mak nia atu hala'o iha Aileu. Seidauk iha. Maibé ha'u informa ona katak, karik liuhusi Ministériu Sosiál ou postu sira, husu para akumula ideia ne'ebé defisiente sira-nian iha kada suku, kada postu, lori mai ita diskute iha konsellu konsultivu, atu nune'e ita tau prioridade ba saida sira hakarak. Ita hakarak ida-ne'e ita sei halo, maibé ita sei halo ba 2025. Ita mós haree ona se ita kria uluk, antes ita atu bá ne'ebá ita hakarak mós, autoridade mós haree hela ona, oinsá mak atu kria fatin balu ba sira. Fatin hanesan formasaun ruma ba sira. Se ita hakarak lori ba parte ida-ne'e, mínimu ita kria fatin, i fatin ba sira, para sira bele halo sira-nia formasaun ruma, atu nune'e sira bele ita tau iha fatin ne'ebé ke sira bele servisu ba. Ha'u dehan, administrasaun mós sira bele servisu, parte hotu sira servisu, mas ita, governu tenta hela, governu lokál tenta hela, atu kria uluk kondisaun, maibé hakarak hatene dadus fiksu husi defisiente munisípiu Aileu ninian, atu nune'e ita bele organiza, ita tau planu. Tanba ita hatene katak orsamentu governu, ita tau orsamentu, tenke iha nia planu, ita-nia planu iha, mak ita bele tau orsamentu. Entaun, ne'e dadus ne'e ha'u presiza, ha'u fiksu hela, i ha'u preokupa tebes ho defisiente Aileu, tanba sira seidauk ida-idak sei hala'o nia organizasaun ki'ikoan, às vezes na'in-rua, na'in-tolu, na'in-rua, na'in-tolu. Ha'u sira, só ha'u dehan katak sira hato'o proposta mai, ami husu buat ida-ne'e, husu buat ida-ne'e, maibé balu às vezes ha'u aprova, balu ha'u la aprova. Tanba ha'u lakohi ida-ne'e, lakohi, às vezes balu uza ba buat seluk, maibé lori defisiente nia naran, sira mai husu. Iha interese konflitu iha. Iha, por ezemplu, iha suku balu iha defisiente, oh, defisiente suku ida-ne'e mak hanesan ne'e, nia presiza buat ida-ne'e, presiza ne'e, entaun sira fó xefe suku lori mai ne'e, mas ha'u sei dúvidas, entaun ha'u hakarak hetan uluk dadus fiksu, ne'ebé orsida ha'u sei husu mai husi Ministériu Sosiál rasik, administradór postu sira, suku sira, atu ha'u identifika, para ha'u hakarak marka reuniaun ida ho sira, atu sira bele forma sira-nia organizasaun boot ida iha munisípiu, ne'ebé akumula hotu defisiente husi suku hotu-hotu. Atu nune'e governu haree para atu tau de'it orsamentu uitoan ba sira, maske la barak, atu bele fasilita sira para bele hala'o sira-nia atividade sira. Di'ak, ha'u fila fali ba iha koordenadór Asosiasaun Naroman ba Futuru nian. Oinsá koordenadór ninia haree kona-ba situasaun jerál ema ho defisiénsia iha Timor-Leste? Bem, tuir ha'u-nia haree, buat lubuk ida mak ita seidauk halo, tanba ita-nia nasaun ne'e foin mak hanesan labarik ida karik, foin mak dolar. Ne'ebé ita tenke ser hadi'a, hadi'a neineik-neineik. Tanba iha ne'e ema vulneravel no ema ho defisiénsia baruk mak sei halerik iha área ne'ebé mak rurál liu. Tanba ida-ne'e, ita esforsa an nafatin, ita tenke servisu hamutuk ho governante sira, no mós governante lokál, oinsá ita atu haree liu ba ita-nia maluk defisiénsia ne'ebé mak agora daudaun iha munisípiu ka suku no mós aldeia sira. Oinsá sira mós bele goza sira-nia direitu rasik. Labele taka dalan fali ba ema ho defisiénsia atu sira labele tuir buat hotu-hotu, hanesan formasaun ka hanesan grupu ou iha mós tuir be enkontru ruma iha sede suku, ita tenke ser konvida sira. Oinsá sira mós bele envolve iha fatin ne'ebá. No mós sira mós iha opiniaun, no mós iha hanoin ruma atu hato'o ba ita-nia governante sira. Di'ak, ha'u hakat fila fali mai iha Prezidente Autoridade Munisípiu nian, oinsá planu programa espesífiku ne'ebé mak husi Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu ba iha inkluzaun defisiénsia? Ita-nia planu mak hanesan ha'u dehan, buat às vezes iha antes ha'u atu mai buat ne'e la'o hela ona, mas depois kuandu ha'u mai, laiha relatóriu mai ha'u, katak ha'u bele kontinua buat ne'e katak defisiente ne'ebé ita iha mak ida-ne'e, presiza ita atu kontinua mai bele entaun ha'u hakarak halo fila fali buat ne'e. I parte sira ita haree durante ne'e NGO balu mós hala'o hela sira-nia kontribuisaun balu ba defisiente sira. Maibé dadus ne'e la to'o autoridade, la mai autoridade. Entaun autoridade seidauk identifika loos totál defisiente ne'e munisípiu Aileu ne'e, hira mak NGO ida-ne'e atende ona, i hira mak Ministériu Sosiál atende ona, i hira mak seidauk atende, entaun ne'e governu bele haree ida-ne'e. Entaun parte seluk ha'u-nia observasaun hanesan ne'e, kooperasaun mak seidauk di'ak. Kooperasaun mak seidauk di'ak, ne'ebé ha'u espera katak ba futuru, ita sei koopera malu di'ak liután, atu dadus ita fiksu, hanesan ohin katak NGO dehan lae. NGO ida-ne'e, ha'u tama ona iha Lekidoe, ha'u asesu ona ba defisientes totál ida-ne'e, maibé parte ki'ikoan lubuk oan ne'e ha'u atende ona, ida-ne'e seidauk atende. Entaun dadus ne'e ita hetan ona, mak ita foin kalkula orsamentu hira mak ita tau, ita lori mai konsellu, hanesan ha'u dehan katak ita lori mai aprova konsellu, defisiente nia prioridade mak ida-ne'e. Prioridade mak ne'e, liuliu ita halai ba sira-nia direitu, katak sira-nia direitu ne'e hanesan mós ema seluk hanesan. Tanba ha'u dehan katak ukun povu la ukun de'it ema saida ne'ebé ke la'ós defisiente, maibé inklui mós ema defisiente. Tanba sira mós bá vota. Eleisaun sira mós vota, fó sira-nia direitu, katak sira mós hakarak sente dezenvolvimentu ne'e mós ba sira. Entaun, maibé ha'u hakarak ne'e, tenke liu husi sira-nia organizasaun ida, para ita bele atende hotu ne'e hanesan. Labele ida mai ida de'it, mai ida rua de'it, entaun sira seluk ne'ebé ke ida ne'ebé ke bele besik liu mai nia mak bá beibeik, bele hetan de'it buat uitoan mós nia hetan. I sira seluk ne'ebé ke hanesan laiha dadus, entaun ita husik ba kotuk nafatin. I parte kooperasaun hanesan ne'e, durante ne'e às vezes mós akontese hela husi Ministériu Solidariedade lori sasán ruma ba ajuda ba sira. Maibé dadus ne'e la informa autoridade ida-ne'e, hanesan autoridade ha'u la aseita. Ha'u seidauk aseita buat ne'e. Tanba kompeténsia ne'e Ministériu Solidariedade nian, maibé área jurídiku ne'e ne'e autoridade ninian. Entaun autoridade tenke iha koñesimentu, tenke hatene ninia povu ne'e defisiente ne'e iha ne'ebé mak ita-boot sira bele atende ona, ida ne'ebé mak seidauk atende, atu nune'e autoridade bele hatene dadus sira-ne'e, bele halo buat ruma ba sira. I ha'u preokupa tebes ho defisiente iha Aileu, sira seidauk hetan buat balun, seidauk hetan duni, seidauk hetan, tanba hanesan ne'e, tanba ida-idak sei la'o ninian hela, seidauk organizadu. Ha'u hakarak organizadu, ha'u mós hakarak hatama sira iha funsionáriu, sira bele. Sira bele, sira mós bele kaer komputer bele. Agora modernu, kareta otomátika, nia ain sorin nia aat, nia ain sorin nia bele lori kareta, mas nia lori bele lori. Ne'e mós parte sira seluk. Ne'ebé ha'u la halo dezekilíbriu, mas ha'u hakarak ekilíbriu katak ha'u-nia povu Aileu, hotu-hotu hanesan de'it. Hanesan. Ha'u hakarak sira hotu hanesan, maske nia defisiente, nia direitu hanesan mós sira seluk. Ne'ebé tenta halo ida-ne'e, i mai 2025 agora, ita sei tenta para lori mai konsellu, atu esforsu para sira mós bele foti sira-nia prioridade ba sira, atu nune'e Estadu, governu lokál bele tau matan, nune'e mós parseiru sira hotu, ita servisu ha'u ezije ba ne'e, kooperasaun di'ak para ita hotu tau matan atu nune'e bele fó kontinuasaun ba sira defisiente ninia moris loroloron. Maske la barak, mas ita tenta para hadi'a katak sira sente katak ukun-an ema ba ne'e, sira defisiente, sira mós direitu duni, i sira mós hanesan direitu, hanesan mós sidadaun sira seluk. Di'ak, fila fali ba iha koordenadór Asosiasaun Naroman ba Futuru ninian. Mais ou menus iha ka lae diskriminasaun ba ema ho defisiénsia iha sosiedade? Bem, Ha'u sente ida-ne'e buat todan tebes. Bainhira ha'u tuur iha ne'e, ha'u reprezentante ha'u-nia maluk defisiénsia sira. Maske iha buat barak ne'ebé mak difikuldade. Kona-ba asuntu ida-ne'e tanba ne'e, ha'u uluk husi Prezidente Autoridade Munisipál Aileu ninian, mais ou menus Prezidente hato'o hela ita-boot ninia, Prezidente Autoridade Munisipál Aileu ninian, mais ou menus Prezidente hato'o hela ita-boot ninia mensajen ba ouvinte sira kona-ba oinsá minimiza diskriminasaun direta husi ema defisiénsia ba sosiedade sira. Oke, di'ak, sira hotu, liuliu espesiál ba alin defisiente sira, maun defisiente sira, avó defisiente sira, ha'u ko'alia espesiál ba Aileu ninian. Hanesan autoridade, ohin liu ba ha'u ko'alia ona, ha'u sei la diskrimina defisiente sira, tanba ha'u fó ezemplu, kuandu to'o eleisaun vota, sira mós bá vota. Tanba sira vota, tanba saida, ho sira-nia inisiativa katak dezenvolvimentu sei mai, sei ekilíbriu ba sira mós hotu. Entaun nune'e maka ha'u dehan, ohin ha'u dehan katak ha'u sei identifika defisiente hotu munisípiu Aileu, atu oinsá mak ita-boot sira-nia direitu hanesan mós ema sira seluk-seluk. I ha'u ohin mós ha'u ko'alia ona, ba munisípiu Aileu de'it, ha'u forma ita-boot sira-nia organizasaun, i 2025, ha'u sei lori mós ita-nia reprezentante defisiente ida mai tuur iha administrasaun, atu nune'e bele tau matan ba defisiente tomak iha munisípiu Aileu, informasaun, difikuldade, sira-nia governu mesak labele halo buat ida, maibé liuhusi proposta ne'ebé ke ita-boot sira identifika, ita-boot sira reprezentante ne'ebé ha'u sei lori iha 2025 mai, governu la mesak la iha orsamentu, maibé dalan seluk mungkin ita bele soe ba parseiru sira, ho faktus, evidénsia ne'ebé iha, nune'e sira mós bele tulun ita-boot sira. I ba autoridade, sei la husik ita-boot sira ba kotuk. Ita-boot sira-nia direitu hanesan mós ema sira seluk-seluk. Ida-ne'e mak ha'u-nia liafuan badak ba ita-boot sira, i ba Aileu, ha'u sei tenta nafatin atu halo buat ruma maske la barak, maibé ha'u sei hakarak hatudu ba defisiente katak ita-boot sira-nia direitu hanesan mós ema hotu nia direitu. Hanesan. Nasaun hanesan de'it. Ida-ne'e mak ha'u hato'o ba ita-boot sira. Oke, obrigadu barak. Di'ak, ba iha koordenadór Asosiasaun Naroman ba Futuru ninian, mais ou menus hato'o hela ita-boot nia mensajen ba komunidade, instituisaun governu, NGO lokál, NGO nasionál no internasionál, governu lokál, autoridade lokál, kona-ba garantia inkluzaun defisiénsia iha sosiedade. Bem, maluk haree-na'in sira, ne'ebé mak ha'u hakuak boot ba imi hotu. Ha'u hakarak hato'o lia-menon de'it ba komunidade sira. Lalika taka dalan ba maluk ema ho defisiénsia sira. No mós haruka sira ba tuir formasaun ne'ebé mak iha. Hanesan kursus komputer, inglés, no mós sira mós bele envolve iha grupu sira ne'ebé mak iha, hanesan hortikultura, hakiak manu, no buat oioin tan. Lalika taka dalan ba ema ho defisiénsia, haruka sira sulan an iha uma laran. Ida-ne'e mak ami agora daudaun mai ko'alia hela ida-ne'e, atu imi labele taka dalan ba ema ho defisiénsia. Tantu sé de'it. Depois, iha instituisaun governu tenke muda sistema agora daudaun implementa hela, tenke halo inkluzivu. Ne'e para ita haree ba ema ho defisiénsia mós iha laran, ema la ho defisiénsia mós iha laran, oinsá bele ajuda malu. Karik ami ho defisiénsia ne'ebé mak labele, ita-boot sira bele ajuda ami, ou hi'it buat tuan ne'ebé mak ami labele. Ida-ne'e mak hanesan inkluzivu. Ba NGO nasionál sira. Lalika iha de'it nasionál ne'ebá, imi mós hakat mai, hodi ita la'o hamutuk iha munisípiu. Lalika implementa de'it iha nasionál ne'ebá, iha nasionál ne'ebá buat ida la iha. Ne'ebé komunidade no mós ema vulneravel no ema defisiénsia sira iha munisípiu mak barak liu. Ne'ebé ba maluk NGO nasionál sira, atu ita hotu mai, kaer liman hamutuk, hodi luta ema ho defisiénsia ne'e, hodi goza sira direitu. Ba NGO internasionál, lalika tau fundus ba iha nasionál de'it. Maibé tenke tau iha munisípiu, atu munisípiu bá jere, bá haree sira-nia maluk defisiénsia sira. La'ós sira mai iha ne'ebá nasionál ne'ebá jere tiha, depois iha munisípiu la hetan buat ida. Ida-ne'e mak ha'u ko'alia. Iha ba governu lokál sira. Agora daudaun, ita lalika halo diskriminasaun, tantu sé de'it, maibé ita ne'e ema timoroan hotu, maske nia ema defisiénsia, maske nia ema vulneravel, maibé uluk ita luta mak ita hetan ukun rasik an. La'ós ba ema la ho defisiénsia de'it mak luta, maibé ami ho defisiénsia mós entrega ami-nia isin ba mate, no mós ema sunu tan mós iha ami-nia suku, no mós iha ami-nia munisípiu. Ne'ebé la hatene, iha munisípiu sira seluk-seluk, ha'u la hatene, ne'e mak ha'u ko'alia, lalika taka dalan ba ema ho defisiénsia sira. Husik bá, sira goza sira-nia direitu. Maske uitoan, maibé sira-nia mak ida-ne'e, ita tenke ser kaer liman hamutuk, hodi la'o ba oin. Obrigadu barak ba média, no mós agradese tebes ba Na'i Prezidente Munisípiu Aileu, hun mak ne'e rohan to'o ona iha ninia ninin. Obrigadu, no mós bom trabalho. Di'ak.